Агәабзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Амчра» анаҩстәи аҭыжьымҭа. Изеиԥшроу иахьазы Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа аҭагылазаашьа? Ирацәаҩума уаҟа аҵара зҵоу аҿар рхыԥхьаӡара, насгьы урҭ рҵара аныхдыркәшалак ԥеиԥшс ирымои? Абарҭ азҵаарақәа рҭакқәа ҟаиҵоит аҵараиурҭа аиҳабы, аскульптор Амиран Адлеиба. Амиран Сардиан-иԥа, шәара асахьаҭыхратә ҵараиурҭа шәеиҳабуижьҭеи атенденциа зеиԥшрои? Аҟыбаҩ злоу аҿар асахьаҭыхратә ҵараиурҭа азҿлымҳара арҭома? 800-ҩык ахьыҟоу, 15-ҩык, 20-ҩык рҟынӡа иуԥшаауеит. Убри зшьа иалоу. Убри измырцәо, измыртәо, убри абзиабара злоу ҳәа убыс сгәы иаанаго. Егьырҭ иҵегь хәыҷык инеиҵо. Уара иумҳәакәан, дара рыҩныҵҟа рдоуҳала, рыбзиабарала агәаҳәара змоу ртәоуп исҳәо. Урҭ, аҟыбаҩ злоу. Дара рхала шәырԥшаауама, мамзаргьы шәара ишәыԥшаауа? Дыҟандаз, арҵаҩы дшыҟаларыз ҳәа ҳәамҭа ыҟами, ус анакәха, дара ирыԥшаауеит. Уигьы ыҟоуп. Уи ахәа иаҳауп, ҳәарада. Уара дуԥшааргьы ҟалоит, иара уара уиԥшаар ҟалоит. Уара уаниԥшаа, узыԥшаауа, уи иҩныҵҟа ишьа иалоуп, идоуҳаҿы иҟоуп, абри дызмыртәо, агәаҳәара изҭо аенергиа, зырцыхцыхуа. Уи шьарда иаԥсоуп. Иҷыдоуп, ҳәарада, уи ҳамҭа дууп, Анцәа иҟынтә иаауеит уҳәар ауеит, абаҩхатәра иаша. Аҵараиурҭа еиҳаракгьы изызку асахьаҭыхыҩцәа, егьырҭ ахырхарҭақәагьы ыҟоуп, аха раԥхьаӡа игылоуп, ҳәарада, асахьаҭыхыҩцәа роужьра. Урҭ абра иалго асахьаҭыхыҩцәа ԥеиԥшс ирымои? Урҭ зегь сахьаҭыхыҩцәа дуқәахоит ҳәа ҳҳәар ииашахома? Убри асахьаҭыхҩы иара амаҵ изуа, уи иара дныҟәнамгозаргьы, амаҵ зуа аҟазара, ԥаса ишаҳҳәаз еиԥш, аханатә ҳаналага, убри зшьа иалоу, уи ихықәкы хазуп. Уи амла дакыргьы ичҳауеит, ахьҭа дакыргьы ичҳауеит. Уи итәы хазуп, уи афанатикра, афанатизм ҳәа ҳазҿу, нас, абзиара аганахь ирханы. Уи ицәа иагхар даҽакы, уи иҟаимҵар ауӡом, уи итәы хазуп. Иара иааиуеит, иара, уи ус иҟоу убри сара саб иԥараҿы асахьаҭыхцәа ҳа ҳанқәыԥшӡаз абра аҵара анаҳҵоз аума, егьи Қарҭтәи асахьаҭыхратә академиаҿы аҵара анаҳҵоз аума, уаа 20-ҩык, 25-ҩык ыҟан убарҭ афанатикцәа ҳәа ззуҳәаша. Уаҳа адунеи аҿ рыԥсы ахьҭаз убра акәын. Убырҭ ыҟоуп иахьагьы, иаҳҳәап, сара сықәлацәа. Ԥыҭҩык ыҟоуп анцәа имчала. Урҭ зегь рычҳауеит, убри иаҿуп, убри ада рыԥсҭазаара рыԥсы убра иҭоуп. Уи даара ихазӡоу усуп. Аха уи аидеализм, амаксимализм ашҟа аҟынӡа ихазгаларгьы сҭахӡам. Ауаҩы дҭаацәарахар ихәыҷқәа иааӡароуп, акрифароуп, акрижәыроуп, ауаа рахь днеироуп, иџьыбагь хәыҷык ак ҭазароуп, ҳәарада. Уигьы еилыскаауеит, аха иоуп уаҩы зылшарақәа, асахьаҭыхҩы аус зуҵәҟьо ихы ныҟәигар илшо. Хымԥада. Даныҷкәыноу иӷәӷәамҭаҟан иалиршароуп аҵарадырра аилкаара. Ирацәаны аекспериментқәа ҟаиҵароуп, ихы аус адиулароуп, дшьақәгылароуп. Данышьақәгылалак нахыс нас дшәарҭаӡам. Иара ахала иаԥшаауеит ахырхарҭа хада, ихы злеиқәирхашагьы. Аха абри аҿар рыбжьара иҟоума афанатизм злоу абри асахьаҭыхра аусураҿы? Иҟамызҭгьы, ҳус цәгьахон, анцәа иумҳәан. Абиԥара аимдара, ҳара ҳашьҭахь иааиуа аҿар рацәа шԥаҟам иҟамкәа, ауниверситет аҿы иҭоуп. Уаҳа назҭахым асахьаҭыхыҩцәа қәыԥшқәа абри апленер аҿы зҽалазырхәуа ацәыргақәҵатә залқәа рахьгьы иазҿлымҳау уа имаҷымкәан иҟоуп, иазыҟарҵоит. Араҟагьы, иаҳҳәап, асахьаҭыхцәа бзиақәа мастер-класс ҳәа издыԥхьалан измоу, аратәи арҵаҩцәа аӡәык-ҩыџьак, хҩык рҟынӡа арҵаҩцәа зегьы-зегьы аконтакт рымоуп, диалог рымоуп рырҵаҩцәеи дареи, урҭ ирхылаԥшуеит, ауниверситет ахь ицо, уахь ицоит, хара ицарц зҭахугьы имҩа аатуп, иахьа зынӡа даҽа лшарақәак ыҟоуп. Абри зегь, ҳәарада, аҳәынҭқарратә хылаԥшра ҷыда ыҟазар бзиоуп, акадрқәа реиҵааӡара асистемала ишьақәгылазаргьы цәгьамызт, ҳәарада, даҽа ҩаӡарак ахь инеитәуп, хәыҷы-хәыҷла. Шьҭа нас абас еиҳа зымҽхак ҭбаау зҵаарак шәысҭар сҭахуп. Аибашьра еилгеижьҭеи нас ҳҳәынҭқарра 27-28 шықәса хыҵит. Ҳәарада, иҳамоу ақәҿиарақәагьы маҷӡам. Уи еиҳарак нас анҭыҵтәиоуп исҳәо, ҳхьыԥшымра азхаҵара иадҳәалоу азҵаарақәа. Аха аҩныҵҟа еизеит ирацәаны апроблемақәа, аполитика, аекономика, бызшәа зҵаарагьы убрахь иналаҵаны. Шәгәаанагарала ҳаззымиааиз арбану? Шәгәаанагарала ҳазну амҩа иашоума? Амҩа ҳақәуп. Ауадаҩрақәа шыҟоугьы, аԥынгылақәа ҳнархыс-аархысуа, ҳнышьацәхнысло, ҳнавс-аавсуа, ҳажәлар зегьы абри аԥсҭазаара, адунеиаҿ ҳмаҷра уи ҳаахҟьашо, ҳагьмаҷуп, иага умҳәан, ҳмаҷра ҳԥырхагоуп. Убри дырны, амни аибашьраҿы ҳажәлар ишалдыршаз еиԥш, ҳнапы еикәыршаны, ҳаибаҭахны изыҟамлеит. Иаҳиааиуаз амчқәа еиҳахеит. Иҟалаз схседроу, ҳахшыҩгьы, ҳдоуҳагьы, ҳгәамчгьы азымхашәа иҟалеит. Аха уи усҵәҟьа ҳамчымхаҵәҟьо ҳаҟазҭгьы, акризис ҳамҽханакуан, ҳшацәгьоу ҳаауеит. Ус акәзар, иҳамоуп аԥеиԥш. Убарҭ арезервқәа, убри ҳшәындыҟәра иҭаҵәаху абзиарақәа зегьы-зегьы, убри ҳаԥсы ахьҭоу ҳажәлар, ҳдоуҳа, ҳанцәахәы, ҳныхақәа, ҳкультура, ҳаԥсуара, аԥсы ахьҭоу убра аԥсы еиқәырханы изкугьы ауаа ҳамоуп, ламыс змоу ауаа. Згәы былуа, агәаӷьра змоу, ахаҵара злоу, ауаҩра злоу, аламыс ныҟәызго ауаа ҳамоуп аҟынтәи, макьана абри ҳамра шәахәа абри икаххаа иаауеит, иага ԥынгыла иургьы. Сара гәыӷра сымоуп, хымԥада, убарҭқәа зегьы-зегь ҳашрылҵуа, аԥеиԥш бзиа шҳамоу. Аибашьра нас аиааира ҳзаанагеит, ахақәиҭра ҳнаҭеит. Аха иаҳзыннажьыз иҽеим арбану? Ҳәарада, дара убри актәи аешелон аибашьцәа аӷәӷәақәа ирацәаҩны иҳагхеит. Урҭ ҳныԥшит. Рыҟамзаара ҳныԥшит. Ҳаԥхьа игылаз ауаа, иахьагьы ҳамоуп ҳаԥхьа игылоу ауаа. Уигьы адырра, аҟәыӷарагь ҟәыӷароуп, аха адыррагьы, аҟәыӷарагьы, аԥсадгьыл абзиабара, ахаҵара анакәха, абри ҳаибашьцәа, абри аиааира ҳзаазгаз, ҳлидерцәагьы, ҳԥызацәагьы аԥхьа инаргылан, абри зегьы аиааира згаз, ес иҟалалакгьы, раӡәк аӡәы димшьызар, абарҭ аруаа ргана аӡәыкны иҟазароуп. Убырҭ аӡәыкны иҟамкәаны, абас ҳанцәыҵасуа, ҳшьацәхнысло, ҳаибарххо, уара-сара ҳәа, абас ҳцало. Уара-сара аҟамзароуп. Убри иалдыршароуп, аԥсадгьыл аҿы рхы ақәрымҵози, аԥсадгьыл аԥсра абла иҭамԥши, ус акәзар, еибачҳароуп, еимаркуа закәи? Дара рымшала акәзар Аԥсны зышьацәхнысло, Убри иалдыршароуп убыс Аԥсны ашьапы иқәгылартә еиԥш. Адунеи ажәларқәа зегь рҿы милаҭ маҷк раҳасабала иҿырԥшыганы аҟаҵара рылшо. Убри рылшоит, аха бымбои, Абрыскьыл ихьуа, анцәа диацлабуа, ари џьашьатәыми, анцәа диацлабуеит, нас аҵысгьы дзаиааиӡахуам. Убригьы иҳанаҳәо рацәоуп. Насгьы иара Нарҭааҿгьы, Нарҭаа аркьыл иасуан ран Саҭанеи Гәашьа, џьашьатәык даҳзааит, сыҷкәынцәа, нан, нан лҳәан ирҳәоз рлымҳа иамаҳаӡеит. Нарџьхьоу даамҵаирсын, дигеит Гәында ԥшӡа. Уара уоуп изхароу ҳәа Нарҭ Сасрыҟәа дыркит. Дҭадмырхаргьы рмуӡеит. Изхараз иакәызма ус злаз, раҳәшьа дырцәыӡит. Рызегь еицырхароуп. Убыс уара иухароуп, сара исхароуп, уара уаҵкыс са сҟәышуп, уара уаҵкыс сара схаҵоуп, сара иаҳаздыруеит ҳәа акәымкәан, еиҳаздыруа ибжьы аармаҷны, еиҵаздыруа дичҳароуп. Ҳаибачҳароуп, бзиа ҳаибабароуп, пату еиқәаҳҵароуп. Уаҳа даҽа мҩак збо ыҟаӡам. Уажәазы аус здыжәуло арбану? Аус здызуло рацәоуп. Експериментқәак сырҿуп, уи маӡазаап. Ҟаҟатәыс аӡәгьы исҭаӡом, шаҟа сҳәахьоу азхоуп. Ус аамҭа шәзынхома, абра ус шәахашәаланы арҿиара азыҳәан? Шьҭа сара еиҿыскаароуп, аӡәгьы дахәаӡом. Сара иҟасҵароуп, дызусҭзаалак иара дызҿу асахьаҭыхроума, даҽакума, иара ихи иареи еицәажәан иалиршароуп уи, хықәкыс имоу иҟаиҵарц ииҭаху дыкнаҳазаргьы. Уи иара иӡбароуп, аӡәгьы дахәаӡом. Аӡәгьы дзуԥырхагахаӡом, акы уашьҭаҵәҟьазар. Ахьӡ-аԥша апарк аҿы, нас, абри иҭахаз рыхьӡала игылоу абаҟа, убри шәара шәоуп иҟазҵаз, шәара шәоуп авторс иамоу. Убри аус адулара уадаҩызма, насгьы иабанӡа уадаҩыз? Уи сара гәык-ԥсыкала, нас ҩныҵҟа гәаҳәаралагьы схәыцны, дагьин, нас сара иқәсыргылаз азҵаара иадгылаҩыз асахьаҭыхыҩцәа маҷӡамызт, уи схы иааҭашәан, абас исгәаԥханы иҟасҵеит ҳәа иҟалаз усӡам, еилызкааз, иадгылаҩыз рацәаҩуп. Сара иџьасшьоит, рҿаԥхьа схырхәоит, иҭахазгьы, егьырҭ ранацәагь, рабацәагьы, ҳауаажәларрагьы иахьсанарыжьыз убри, иахьрыдыркылаз. Уи, иаҳҳәап, агыдра хәыҷык 7 метрак рҟынӡа иҟазҭгьы, иаҳа уашьыр ишԥасҭаххарыз, сара сзын маҷк, убри амаҷра сԥырхагоуп акәымзар, аҵакы рыдыркылеит ҳажәлар. Абри аетникатә ҟазшьа кадырбалеит, милаҭ доуҳатә форманы сшымыхәмаруаз, акы сшашьҭаз, убри иазхарҵан, исықәҿырымҭит. Даараӡа уи сара сзыҳәан акраҵанакуеит. Сара ирыдсымгалаӡеит изышьцылаз аформа, астандарт. Сара исзымхеит убри. Иҳахҭысыз аҿыц аамҭаҿы, аҳәынҭқарра ҿыцны ҳашьақәгылараҿы, аибашьра дуӡӡаҿы аиааира згаз ҳажәлар даҽа формак ала иҳаракны сазхәыцит, ишьҭысхыр сҭаххеит аҵаки аформеи, мап ацәырымкӡеит, ишазыҟаҵамызгьы. Убригьы иааироуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Шәара есышықәса иоушәыжьуеит асахьаҭыхыҩцәа. Ҳҳәынҭқарра хәыҷ азыҳәан ирацәаҩӡами асахьаҭыхыҩцәа? Дгенин анцәа дҟаҵа, ус далшәаргьы ҟалоит, избан изыҟамлара? Уи аҩыза гәыӷрагьы ыҟоуп, ихәыдам асахьаҭыхцәа, азҳара иаҿу ҳамоуп. Егьыс азеиԥш культураҿы карандашьла маҷк дҭыхуазар, дгенимхаргьы уи, џьашьатәымхаргьы, асахьаҭыхшьа идыруа, аԥшшәы азхәыцра иманы, аформа азхәыцра иманы, аестетика захьӡу идыруа, апластика иаҵоу аестетика, акультура атәы идыруа, абжьаратәи адырра имазар, имаҷума уи иаҳҳәап. Егьырҭ ашәышықәсқәа раан, 19-тәи ашәышықәса азыҳәан иахьатәи абиԥара ирымоу адырра, адунеи акультуратә зыҟаҵара ирымоу рымазҭгьы, иҟаларын иара 19-тәи атрагедиа мҳаџьырра ҟамларгьы. Усгьы схәыцуеит. Ироуеит ара профессионалтә, абжьаратәи аҵарадырра, зегь акоуп ироуеит. Ахраӡага икылырхуеит. Рлеишәақәагь цәгьоуп сырҵаҩцәа. Даара аԥышәа змоу уаауп, игәцараркуеит, ирдыруа ахәыҷы абас иҟаҟаны, абас ирызнаргоит, рызнагашьа бзиоуп, рыҿҵаа бзиоуп. Уи акраҵанакуеит. Уара иалго нас, анаҩстәи рлахьынҵа шәазҿлымҳаума? Аурыстәыла азҵаара иацызҵо ыҟоума, ирацәаҩума анаҩс абри азанааҭ ала аус зуа? Ҳҳәап, Чачибаиа ԥҳа доуп, Амра Штиглица дҭоуп, амонументалтә ҿыханҵаган. Уи лара баҩхатәра лымоуп, Циала лашьеиԥҳа. Уи ус дыҟоуп. Егьи сынтәа далгоит Инал Касланӡиа, Ростов дҭоуп, архитектурагьы аскульптурагьы изеиԥшны, убас даараӡа ақәҿиара иман, дыбзианы азҳара даҿуп. Егьыс Ачкотуа ҷкәын доуп, Давид ихьӡуп, Суриков ихьӡ зху академиа аскульптуратә ҟәша дтәоуп, ахԥатәи акурс аҿы дтәоуп, даараӡа сара ҷыдала сзықәгәыӷқәо дреиуоуп. Егьыс уажә иаҳҳәап, аскульптураҿ сара абри 10 шықәсқәа рыҩныҵҟа быжьҩык раҟара скульпторцәа, абри злоу, зшьа иалоу, абри иказмыжьуа ҳәа сзықәгәыӷуа ауп. Убырҭ драԥхьагылоуп убри аҵара иаҿу нахьхьи, Суриков иҭоу, ари апандемиа иҟалаз ачымазара иахҟьаны аҵара иаԥҟьеит, зехьынџьара акәымзар, аӡәы ҳәа сзықәгәыӷқәо дреиуоуп. Нас Арсо Берзениа университет дҭоуп, ахԥатәи акурс, ара скульптура ҟәша далгеит, аха аҿыханҵа акәын, уа скульптура ҟәша аамызт, уа дыҟоуп. Уигьы даараӡа аҟыбаҩ злоу, даара хара ицо ҷкәыноуп. Убыс аҽазыҟаҵара, убыс аҩныҵҟатәи еиҿкаара имоуп. Егьыс Аламиа ҷкәын дыҟоуп, Асҭан ҳәа Аҳәба ҷкәын дыҟоуп, асоиуз иалалара рекомендациа ҟаҳҵан, далахәын иреиӷьу аусумҭа алԥшаараҿы, иара ирҿиамҭагьы далахәын, ихала ирхәит. Убыс дыҟоуп, Аҷка ду, убыс дыҟоуп, исхашҭыр ҳәа сшәоит, уажәы аҷкәынцәа, аӡӷабцәа хар рымаӡам, аҿыханҵаҟагьы убас, ауниверситет аҿы иҭақәо, даараӡа, даараӡа Аҭрышба, Авоуԥҳа, уажә рыхьӡқәа хәыҷык аӡә дысцәыбжьахоит, имаҷымкәа уа Нугзари Руслани иазыҟарҵоит, Лаша Габелиа, Пальмира Амыҷбагьы, Руслан Чхамалиа уҳәа, уа еиҿкааны ибзианы ирымоуп. Адунеи аҿы имҩаԥысуа апленерқәа ана-ара Нугзаргьы еиҿкаара бзиоуп, даараӡа, даараӡа ӡыргара амоуп, ахаҵгылара ҟарҵоит, ирызҿлымҳауп аҿар реиҵааӡара. Шықәсқәак раԥхьа интервиу шәымысхуан, убыс еиԥш иҟаз хшыҩҵак шәҳәеит, нас, метафорак аҳасабала. Ус шәҳәеит, аӡы царҭа анамоулак иҳәынҵәахоит. Аиеи. Уи, нас, иара иааидкыланы ҳаҩныҵаҟа иҟоу адоуҳа зегьы убрахь иналаҵаны иазкын усҟан ҳаналацәажәоз, убри ҳӡыхь царҭа иурц азыҳәан иҟаҳҵар акәу? Убри аганахьала аматериалтә хәыцра, уара нас, ара ажәытәан ҳаргьы нас ҳаихбаала ҳаамызт, аӷаррагьы аан, зегьы аан, аха ас рыхпату ақәырҵон. Иаҳҳәап, мал дук рымамызт, аха рыхьӡ аан, руаҩра аан, ргәаӷь ыҟан, рынамыс ыҟан. Убри ҳхаҳмыршҭлароуп. Еимаҳкуа закәи? Амал еимаҳкуеит. Уаҳа еимаҳкуа закәу сыздырӡом. Ахьӡ, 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 ахьӡ шԥаҟоу, шԥаҟауҵо, шԥеимоукуеи? Хьыӡрацара. Ахьӡ змоу имоуп, иламыс уоуп, ихьӡ-ихьымӡӷ хьчо. Имоукуеи ауаҩы? Еимаҳкуа закәи? Ауаҩы иус даҿызароуп, ҳәарада. Абри зус ҟазҵо, убарҭ ҿырԥшыгахоит ҳара ҳзыҳәан, зегьы ҳзыҳәан. Зус иаҿу, зус хаҭабзиарала иназыгӡо, дызусзаалакгьы. Анхаҩы цқьа, анхаҩ бзиа, аусуаҩы, аҵарауаҩ, аҟазауаҩы, амал, пату аманы, хатә хӡашала, хшыҩла, иаша цқьала амал зырҳауагьы ауаа ҳамоуп. Урҭ зегь ҿырԥшыгоуп. Нас убарҭқәа, абарҭ иҳааӡо, ишаҳааӡо, идҳарҵо, ҳара ҳнапы иҵаҳхуа ахаҭабзиара, иаҳҳәап, иара асахьаҭыхцәа ҳакәзаргьы, иааҳҵо зегь бзиоума, убри ҳацклаԥшны, ауаа рахь ицәыраҳго, ишәа-иза, икапанны, иара ус рҳәоит, асахьаҭыхҩы изыҟаиҵо, иара асахьа дҭызхуа изоуп ҳәа. Иара ицназго, иара иаҵкыс здыруа, иҿы ихы ԥишәо, ихы ила ԥишәоит иаҵкыс здыруа ҳәа убыс рҳәоит. Убри хаҭабзиарала хәыҷы-хәыҷла идуу ашҟа ҳаицкылсроуп ҳәа сгәы иаанагоит. Асахьаҭыхратә ҵараиурҭа еиҳабыс шәыҟоуп. Шәыҟоижьҭеигьы акыр шықәса ҵуеит. 10 шықәса ҵуеит. Убри анапхгара аҭара, аҵараиурҭа еиҳабыс шәахьыҟоу агәахәара шәнаҭома? Са сырҵаҩуп ҟазшьала, арҵаҩратә институтгьы салгахьеит, факультет. Арҵаҩратә абри ажәытә, ҳауниверситет ҟалаанӡа салгахьан, Горки ихьӡ зхыз академиахь сцаанӡагьы. Ус аҟаԥ-ҟаԥра бзиа избоит, аӡәк изеиҭаҳәара, аӡәк ирбара, убри са сыԥсҭазаароуп. Сыҩнеиԥш исыԥхьаӡоит ауаа рацәажәара, ахәыҷқәа рацәажәара, амчгьы Анцәа исиҭоит. Агәаԥхарагьы исҳәоит, гәыкала исҳәоит. Зыгәра зго схазы схәыҷқәа рзын исҳәоуп, убраагьы исҳәо. Макьана аенергиа сымоуп, агәаҳәара сымоуп. Уигьы Анцәа иџьшьоуп. Шәгәы шәзырхьуа арбану абри аус аҿы? Ишԥабасҳәари, абри аӡәар иҳәон аӡәамажәа ҳәа акәымкәа, адоуҳатә культура анакәха, аҟазара анакәха, убри ахьыӡрацара, Нарҭаа реиԥш, убри амҩа ҳаицықәсыр сҭахуп, ҳаибаҭахны, ҳшьацәхнысло акәымкәа. Уи асубиективизмра бзиоуп, уи аԥышәа змоу асахьаҭыхцәа ишьақәгылахьоу роуп. Егьырҭ зегьы-зегьы идуу ҳаназнеиуа, идуу акы. Идуу уазнеирц азыҳәан амаҷ уӡбароуп. Амаҷ унапаҿы иааугахьазароуп. Аҳәоуеиқәшәара аҟазароуп, аилибакаара аҟазароуп. Уара акы уҳәо, сара акы сҳәо, уара иуҳәо сара исмаҳауа, сара исҳәо уара иумаҳауа, шәымҿы реиԥш ус изыҟалаӡом. Аҳәоуеиқәшәара ицәгьаӡам. Ицәгьаӡам, сара сгәы иахәоуп. Исԥырхага ҳәа уеизгьы-уеизгьы акгьы ааӡам. Асахьаҭыхратә ҵараиурҭа иахьазы аҿаԥхьа иқәгылоу апроблема хадақәа арбану? Апроблема хадақәа абри ачымазара. Уи зегьы иаҳзеиԥшроуп. Убри даараӡа изыԥцәызӡозеи, ҳарҟьалеит. Абни ус онлайн ала уажәы ҳаб Нодар Ҵәыџь ихәыҷқәа, иҵаҩцәа ахԥатәи акурс аҿы итәақәоу, дареи иареи еимадоуп ибзианы. Ара аҵараҟәша аиҳабгьы саргьы ҳзаарҭиуеит апроцессқәа. Аҩны реицәажәара ицо, иахылҿиааз арҿиамҭақәа иаԥырҵаз абри алшықәсанак, сентиабр иаартны, иааџьоушьаратә убри иара ибзианы имҩаԥиго. Ус егьырҭгьы, уи даара азҵаарақәа зегьы аӡбоит ҳәа акәӡам. Уи ари амастер-класс ауаҩы уивагылазароуп, уидгылазароуп. Иага бымҳәан, адунеи аинтернет аҿы иаауҭаху зиҭам ҳәа акагьы аҟаӡам. Уи ала иазхозар, аҵаратә аҵарақәа зегьы аанырымкылоз уеиҭам ҳәа акрыҟоума, аха ари сахьасуа уасҳәа иоумҳәаргьы, агәоумҳәан акарандашь зку, егьи ԥшшәыла иҩуа, егьи еиуеиԥшым аформақәа, акерамикоума, акыцлыхоума, ҟноума, егьи скульптураҿоума, ауаҩы уи дгылан иурбароуп, апрактикатә усурақәа мҩаԥысроуп. Убри аганахьала, даараӡа, даараӡа абри аритм аҽаԥсахит. Уи ахҟьаԥҟьақәагь ҟанаҵашт, ҳәарада, аиҵахарақәа ҟалоит, ну, еибашьра хәыҷык иаҩызоуп, иага иуӡаргьы. Аха абанҭ зыӡбахә сҳәо афанатцәа ирыԥшаауеит ҟазшьақәак, знеишьақәак итәаӡам, рхаус адыруло. Аха уажә адиплом аҿы иҟоу аскульптуратә ҟәшагьы, егьи аҿыханҵагьы, ԥшшәыла аҩычаратәгьы, уа рыцҳароуп, уа ишԥаҟауҵо? Адипломтә усумҭақәа ҟарҵароуп, иаԥырҵароуп, уи азыҳәан амодель, анатура ҳәа ҳазҿу, дтәоума, дгылоума, еиуеиԥшым акарандашь лоума, аниоума, ариоума, уи аусура имҩаԥысӡом. Арҭ рдыррала еиҵахеит, практикатә усурақәа ишаҳҭаху имҩаԥысуам. Абри проблема дууп, иага иҳарԥшӡаргьы. Уи акы. Егьыс, ҳара ҳаззыҳәо иаҳҭаху амаҷ-саҷ иарбанызаалакгьы ахылаԥшра ҳарҭоит, ахаҵгылара ҳарҭоит. Уимоу, абра ҳара нас хыԥхьаӡарагьы, ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара уаа 100-к рҟынӡа инаӡоит, иага бымҳәан нас, ицәшәоуп ауадақәа. Убри бзоураны, аҭшәаррақәа иҟоу ирыбзоураны, адгьыл абра ҳавара ишьҭоу аучилишьче ҳарҵаҩратә усура ахаҿы ахаҩаӡара аҟны цәаҳәа дук имаҷымкәа убри иҳазҿырхит, аҳәынҭқарра иалшеит убри аҩыза ҳара ҳахь иадырҵарц иҿыхын. Наҟ-наҟ убри аҽеиҵыхырҭа аганахьалагьы ахылаԥшра ҳамоуп, ара ареконструкциа ҟарҵахьан, кыр ҵуеит нас, 10 шықәса ҵуеит, иҟарҵеижьҭеи, акы ҳазрыцҳан уеизгьы-уеизгьы, ҳзыхьҵәыуо ҳәа ус, апаника ззыҟаҳҵо ҳәа акгьы збаӡом сара. Иҭабуп ҳәа расҳәоит ахаҵгылара иҟарҵо азыҳәан. Шәара шәанқәыԥшыз, аҵара анышәҵоз, Қарҭ шәанҭази, абыржә еиҿырԥшны шәахәаԥшуазар, уажәтәи аҿари усҟан шәара шәхаантәи аҿари абиԥарақәа рҽырыԥсахма? Уи даараӡа. Рҽырыԥсахзаргьы, нас иабанӡа рҽырыԥсахи иахьатәи аҿар, изеиԥшроу иахьатәи аҿар? Иага бымҳәан, адоуҳатә ԥсҭазаара ҳара ҳаан ҳәаақәак, хыцқәак ирҭакымзи Аԥсынра зегьы, аԥсуа жәлар ретнос. Усҟантәи аенергиа политикала изцаӡомызт. Уахь ала удәықәлар, урышьҭӡомызт, асистемаҿ уҟазар акәын. Имадаӷь-мадашәуаз адоуҳа акәзар ҟаларын иаҳа. Аҟазара ган. Алитература, амузыка, асахьаҭыхра, ахореографиа, атеатр, аҟазара хкқәа зегьы. Усҟантәи абри ицаз, абри абиԥара, 60-тәи ашықәса уи даҽакуп. Уҩызаҵәҟьа, иҟалап уи аепоха, уи агәамч, уи аенергиа избаӡом зны-зынла. Хыцҩыцк роуп сара ишызбо. Аха ҳара иҳамаз агәаҳәара аҩыза здаҳбало ыҟоуп араҟагьы. Уи сгәы шьҭнахуеит сара бсазҵаауазар. Аргама абри ҳара ҳанқәыԥшқәаз, ҳагәацԥыҳәара иҳамаз, апартиагьы ыҟамызт, акомсомолгьы ыҟамызт, идеологиас иҟаз абри адоуҳатә хақәиҭра. Убри аинерциала ҳцон. Уҩыза змоугьы ыҟоуп. Аха уиаҟараҵәҟьа ыҟаӡам, ԥаса иҳамаз аҩыза. Аха арҿиара азыҳәан аамҭа еиҳа ианбаманшәало, усҟан акәу, уажәы акәу? Уажә иаҳа хәыҷык ахақәиҭра ыҟазшәа, нас ус сара сгәы иаанагоит, агха сыхьуазаргь сыздырам, аха. Усҟан амилаҭ рацәа ҳаилан. Аԥсуаагьы нас акы ҳаҵахар ҳәагь ҳшәон. Амилаҭ рацәаҿы ҳашьақәгылара апроцесс ицоз, уаажәларак раҳасабала, аполитикаҿы, аекономикаҿы, акультура, адоуҳатә ԥсҭазаараҿы аӡәы ҳиҵахар ҳәа ҳшәон. Уи иҟалап убри аиндаҭлара, ус уҳәар ауазар, аконкуренциа, аус аузаргьы ҟалоит, иҳалымшашагьы анҳалҳаршоз. Уажә иахьа ҳхала ҳанынха, уажәтәи аинтересқәа хазхеит. Аматериалтә интересқәа рахь ахы кыднаҵазар ҟалап абри ҳуаажәлар аҭагылазаашьа, адоуҳатә аҵкыс. Убри издыруа ирдыруеит убри, ҳәарада, усҟангьы уажәгьы убри ахәыцра иаша ныҟәызго, иҵаулан ихәыцуа, ииаша цқьан, зыԥсы цқьаны инарҭбааны ихәыцуа рзын уи проблемаӡам, усҟангьы уажәгьы. Аха абри аскорость иамоу абри аамҭа, абри агьаргьаласа хәыҷык ҳҭагьежьуеит, аизҳарҭа апроцесс хәыҷык мзаҭахамҭа акәны сахәаԥшуеит сара. Убри иаҳдыруаз азҳархеит. Насгьы, иаҳҳәап, иара аналитикцәа ихәыцуа, акритика ҟазҵо, иагәылаԥшны алкаа ҟазҵо атеоретикцәа дуқәа, ахәыцҩцәа дуқәа, иубаӡом. Иаҳа абри апафоси аибарҽхәареи агхахҩареи рахь ахы кыднаҵазар ҟалап. Иара уимоу, исҳәар, зинс иумои ҳәа схгьы иасҭап, баргьы бсазҵаар былшо, иара аелита ҳәа ззуҳәо шьақәгылан иҟоума Аԥсны? Уи ишьақәгылеит ҳәа ҳҳәар, ҳаҟоума, ҿа ҳамоума? Ишьақәгылазар, иаӡбаз закәи? Иаӡбаз закәи? Ашьақәгылара уадаҩхеит. Еиҳаб дҳамамкәа ҳаҟам, ҟәыш дҳамамкәа ҳаҟам, аха иага бымҳәан, џьара акы ҳцәагхеит. Иахьатәи ҳаԥсҭазаарагьы, ҳауаажәларратә ҭагылазаашьагьы абри ҳаԥсынраҿы имҩаԥысуа аҩныҵҟатәи имҩаԥысуа апроцессқәа зегьы абри аелита ахьыҟам акрыцәагхеит. Убри азоуп ԥхьаҟа изымцо ҳәа сгәы иаанагоит сара. Ихадоу акрыцәагхеит. Абри адунеи зегьтәи акультура, нас, излашьақәгылоу, жәларыцыԥхьаӡа, милаҭцыԥхьаӡа, аамҭа рацәа инеиԥынкылан иаԥырҵоз ашедеврқәа роуп. Убри аганахьала ҳара аԥсуаа жәлар, аԥсуа милаҭ иалаҳгалеи адунеитә культура? Адунеитә культура, ус ажәлар иааргоз ҿаԥыцтә ҳәамҭақәа ртәы акәзар, жәытә ашәақәа. Ҳәарада, ҳажәытә ашәақәа, ҳмилаҭ кәашарақәа, ҳажәлар ҿаԥыцтә рҿиамҭақәа рҿы иалаҳгалаз шьарда ирацәоуп. Ҳара ҳаиԥшгьы Кавказ ду еиланхо ажәларқәа, аиашьаратә жәларқәа иаларгалаз ҳаргьы абарҭ, абри Кавказ ацивилизациа акультура ҳаргьы ҳалахәуп. Агәҭа ҳалагылоуп уҳәаргьы ауеит, избанзар ара амшын ахықәаҿ ҳанхо. Абри аԥшӡара зегьы-зегьы мырӡкәан ҳаауеит. Ҳәарада, уи иалаҳгалеит. Ҩба, егьыс асовет аамҭа аан аԥсуа литература ӷәӷәаны иаларгалаз рацәоуп. Аҩымҭа хазынақәа ԥырҵеит, ашәҟәыҩҩцәа дуқәа, апоетцәа гылеит, еицырдыруа. Егьыс, егьырҭ аҟазарақәа рҟынгьы, ашәаҳәара, акәашара, амузыкаҿы, асахьаҭыхраҿы, адраматургиаҿы, егьи атеатр аҿы уҳәа, ахореографиа ани ари, хаҿра рымоуп, хаҿра шьақәгылеит, хымԥада. Убри иазырҳалатәуп, убри иацклаԥшлатәуп, убри иҭҵаалатәуп, ахәыцра бзиа ацзароуп, анализ ацзароуп. Ишырҳәо еиԥш, апроцесс цоит, иага бымҳәан. Иахьатәи аамҭазы, нас, аинтеллигенциа ҳамоуп, рхаҭарнакцәа, убырҭ аҩныҵҟатәи азҵаарақәа рыӡбараҿы аинтеллигенциа ҭыԥс иааныркылара акәу, рыбжьы ақәдыргара аума имҩаԥысуа апроцессқәа? Ну, абри иага бымҳәан, ҳара аԥсуаа ҟазшьак ҳаман, ҳаӡәыкны ҳаҟан. Уажәы адемократиатә принципқәа рыла абжьыҭира ҳаналага, ҳәарада, ҳаиҟәнашон. Аха убри, абри ачымазара аҟынӡа инагатәӡамызт. Аха уи азыҟаҵара уҳәеит, иара аинтеллигенциа, анаукатә интеллигенциагьы, арҿиаратә интеллигенциагьы еиҩнашеит. Иазыҟаҵам ҳәагьы узҳәаӡомызт. Аҵарагьы рыман, ахшыҩгьы рыман, аха рҽыршеит. Убри ачымазарахь инагатәӡамызт. Хшыҩ хьшәашәала иӡбазар акәын, аемоциақәа нкыланы. Аха хшыҩ хьшәашәа анаҩсангьы аемоциақәа хыжжит. Агәыхьшәашәара ҟалеит, аицәхьшәашәара ҟалеит, изаҭәоумшьашаз ауаа. Ус анакәха, иахьазны исҳәон еиԥш, аелита акырцәагха изыҟамлаӡеит ишахәҭаз. Аибашьцәагьы, афырхацәа ӷәӷәақәа зда ԥсыхәа ҳамам, убырҭгьы акырцәагхазар ҟалап. Егьи анаукатә интеллигенциа, ауаажәларратә усзуҩцәа, ауаанагақәа зажәа наго, аԥхьа идырцәажәо ауаа, иҟалап убырҭгьы акырцәагхазар. Убри иазхәыцтәуп, иазыхынҳәтәуп, иацы шәгәы нибархеит, аха шәыхшыҩ ӷәӷәами, ажәлар рҿахәы шәымҳәо, ажәлар рахь шәымцәажәо, ажәлар раҳаҭыр аҟынтәи ишәцәагхаз азхәыцра аҭахуп. Ирцәагхо азхәыцра аҭахуп. Абри ихаҳарҭәаап, уара, абри иацызны абас ҳахьит, абра хәыҷык, абри саргьы ак сзеилымкаазар ҟалап, анип-арип, аха даҽакала ҳазнеихпи, уара, дуааи ҳәа, абас аилабжьара аҟазароуп, аҳаҭыр еиқәҵара аҟазароуп, уаҳа аԥсуараҿы уаҳа ишԥаҟало даҽакала? Иучҳароуп. Ҳдырраҭара ахыркәшамҭаз абри азҵаара зегьы ираҳҭоит, уи шьҭа итрадициахеит. Иҳашәҳәарц шәылшома аамҭак иалагӡаны инашәыгӡо апроект атәы, нас аамҭа анцалак ҩаԥхьа убри ҳазыгьежьыртә еиԥш? Уажәы, нас, сара ахаҿқәа аус рыдызулоижьҭеи абри апортрет ажанр аԥсихологиатә ҟазшьа аҭан, аетникатә, амилаҭ етникатә хаҿра. Иара аԥсуаагь, нас, рхаҿқәа сызлагылоу, сыуаажәлар рхаҿсахьақәа раԥҵара, шьҭа 10 шықәсала уи уанӡагь сҽазысшәон, аха убри иаҳа саҿуп абыржәы, ахаҿы аҭҵаара, аҩныҵҟатәи адунеи анырԥшра. Убри аганахь ауаа срыхәаԥшын иҟасҵогьы ыҟоуп, маҷымкәа. Ԥыҭк аԥысҵахьеит. Уажәы Аԥсҳа Леуан ихаҿсахьа саҿуп. Убри сара сзыҳәан шьарда аҵанакуеит. Уажәшьҭа шықәсыбжак аҟынӡа инеиҳазаргь ҟалап, ҽышәала саҿуижьҭеи убри. Убри абыржәы иаҳа сыздшылан, аус здызуло хаҿсахьа дуӡӡоуп. Уигь машәырны иҟамлаӡеит. Ус агәаԥхара соуит, агәаҳәара соуит, иааҟасымҵаргьы ауӡом шьҭа. Акы уи, ҩба, Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡала аконкурс ҟалараны иҟоуп, дук хара имгакәа. Убра Руслан Габлиа иаҳа ҽышәарала даҿуп, ҳаилахәны ҳаицаҿуп. Убри ҩба. Егьырҭ акомпозициақәа ирацәоуп сызҿу. Аескизқәа рацәоуп сҟазарҭаҿы иҟоу ицәырсымго. Ахырхарҭақәа акы, ҩба, хԥа рҟынӡа абас. Иахьагьы уахагьы убри саҿуп. Анцәа имчала еилазыгӡо. Макьана сыҷкәынны схы сыԥхьаӡо. Уи скульпторк иаҳасаб ала, аҵараиурҭа аиҳаб иаҳасаб ала? Аҵараиурҭа аиҳаб иаҳасаб ала ҳҿар аус рыдулара, аиҿкааратә усқәа рыҟаҵара, нас, ишԥасҳәаз еиԥш, ара адгьыл ацҵарҭа амоуп, аҽеиҵыхырҭа иҳазҿырхит Аԥсны аиҳабыра, акультура министр, аԥыза-министр, апрезидент, абарҭ зегьы еизыразны, убригь наҟ-наҟ сгәыӷуеит, аҟазарҭақәа ҭыԥқәа аҽеиҵыхырҭа иҵегь ҟалоит, ҳхәыҷқәа абри ҳҿар рзоуп убри зегьы-зегь зыҟарҵо, ҳзызгәаҟуа, аӡә ишьҭахь ҳамгыланда, агәаҳәара змоу, абзиабара змоу аԥсҭазаараҿы, аҟазараҿы, адунеитә культураҿы ҳахьӡ шьҭызхуа реиҵааӡараҿы убри ҳамшьҭа бзиан акы еицҳалшап ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Убри агәра згоит, сагьақәгәыӷуеит. Амиран Сардиан-иԥа, иҭабуп идуӡӡан ҳаиҿцәажәаразы, шәусураҿы аманшәаларақәеи ақәҿиарақәеи шәзеиӷьасшьоит. Иҭабуп даараӡа, аџьабаа сыдыжәбалеит, сшәырцәажәеит, агәахәара шәымазаат, шәгәы иахәо еиҳахаат ианакәызаалакгьы. Бзиара шәзаалааит, иҭабуп.